mangalih mula jam gege Kalisto ayu. Nah. Sing ada né nyang. Bubu piluh. Sayuwakti, kodén numbasang pempes, kodén numbasang susu, kodén gelem ka dokter, pis 400.000 betlah. Di liwat langsung kena aja celung. Betul, ini bagenep ketara. Mana? Ya Allah, kalih sampun. Aratu, Aratu Hyang Betari, duaning titiang sareng adin titiang I Rarung sampun pada tangkil riki. Durus, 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 durus mawu, Aratu. Surup sira dong Hyang Déwata. Ayo. Téja, téja, kanang terna terni. Mukirna kaketen maring ruaning taruake. Mijil sira wateking buta budi. Waring catus patohan inti-inti igal niwahan. Yoyo, kuriwus punang anggarang sekora jebusang. Oh, ngawe pansa socang. Mirah delima. Cepaka wilis. Apan sampun anglungguhaken aji. Wangliakan nurutawane. Wanelok nisti neranjana. Dadi riwus sampun angarang sukunang raja pusaka. Swaksana wijaya. Hyang Betari. Aksi-aksi sambah pangabakti titiang sareng kekalih, Om Swastiastu. Wali waruh ingsun. Inggih titiang Ratu. Ayo kita nunaning sayaga. Duh, kapan titiang para sangga purun kadi nunaning sayaga, yén sampuné titiang nangkil ring anggan Palungguh Ratu. Ayo, tuh kita amuji-muji sira tuah. Duh, kapan titiang purun amuji ring anggan Palungguh Ratu duaning Lagi. Waraning semak ruang sampah. Titiang Ratu. Cédangin, cédangin, cédangin sira tuah. Minabda ring dija kayun I Ratuné rerehang titiang, prabawa anggan Palungguh Ratu. Yo, yato, yanana marikanang catus patut. Adi sangapa tuah? Yan ring catus patut Sri Narapati, luir kadi Sang Hyang Déwi Saraswati, mapalemahan ring jagaté pinaka sakti Ida Batara Brahma. Yo, tiang anu marikanan panguluning Sétra Agung. Iya, anaring panguluning Sétra Agung. Luir kadi Betari Durga. Anggan Palungguh Iratu. Mapalemahan ring anggan Palungguh Iratu. Awibawa. Luir kabinawa kalurakara Ratu. Kalurakara. Saya abdi, Ratu. Ya, tiang anu marikanan kayangan dalem. Kadi sangapa tuan? Oh, Rai, yan ring kayangan dalem. Yan ring kayangan dalem, luir kadi Déwi Durga. Mapalemahan ring anggan Palungguh Iratu. Saksana. Iya, tuan. Uduh, kuali warang ingsun. Inggih, titiang Ratu. Ayo kita humeneng. Tuturi lampah. Siranipun tu kawingking, kawingking pringani. Inggih durus Iratu mamargi banggiang titiang, jaga ngiringang kadi sapamargan Palungguh Iratu, durus Ratu. Tumuju sapa pastri. Iya. Inggih Ratu, Ratu Hyang Betari, lugrayang titiang panyeroan leluhur. Purun kadi rasa mapawulan ring anggan Palungguh Iratu. Duaning yén don titiang dados béda kaya-kaya lagi. Tios kadiné sampun-sampun, kaka wedanan Palungguh Iratu, yén don titiang luir kadi Sang Hyang Surya ketawa déning remerem dan wedanan Palungguh Iratu. Yén wénten suksekan marikanang adnyana, durus bawosan sareng panyeroané Ratu. Déwa Ratu. Kena siap-siap, kudu siap-siap. Paliwara makerwangsan. Singgih, singgih, titiang Ratu. Wah, bener kaya teling tuh. Lolo tuané. Paraya kaginu pita lawan ingati. Gedénya sing ada lempah, sing ada bunga raos, sing ada rai, ini mana tuh? Oh, tepung pinana seputi tangan sing sal. Dirasa tepungé makeber sing ada pelih. Saya beli. Oh, anu, ibu kemicil kayu mangké. Lolo tuané. Yayadika kanya minakadi putranipun tu mapangaran sira Dyah Ratna Mangali. Nah, yo, ada nyén sapamedalipuné semeng sareng jani, boya ja ada lén. Sangkaning pianak ibuné ané madani Ratna Mangali. Oh, wiwilan iya, yayah, iya, nana kawané. Empu Kuturan sangkaning. Oh, temu. Lawaning sira ibun tu, ibun tu pinaka rupakané. Nah, yo, sing ya ada lén. Ajiné Biah Ratna Mangalih, Ida Empu Kuturan. Mula sangkaning patemon ibuné sareng Empu Kuturan, ngamijilang lantas embas putran ibuné, ané maparab Biah Ratna Mangalih. Iya, wiwitané lila suka sampurna paida. Inggih, patut Ratu, nika sané mawinan liang kayun adané lho. Sawiréh mangké sampun mawuruh ikanak pertatian sedaya. Inganika ngluwuhaken sastra wata ngaran aji pangeliakan. Waluh Ngesti Neranjana. Inggih patut Ratu, nika sané mepek ring Siwa Dwaran Ida Yana. Taler ring anggan Palungguh Ratu. Iya, wiwitané pertatiana. Marikanang dirah diraja tanana wani mulia awan sirani. Ini ané mawinan sakancaning pertatiana. Sing ada bani melihat, sing ada bani nolih, bani ring lingitan. Déwala. Ana sira nanak ketemu ring Kruwa Bineda. Ana mas mijil sira, Diah Ratna Mangalih, jegég mangayang-ayang tananing namping pati. Pas kéto téh, mas putran ibuné, Diah Ratna Mangalih, mula jegégé kalistu ayu. Nah. Sing ada né nyamén pada dini di jagat. Yén alih dini di jagat. Dirah, onyang para juru, onyang para ratu, dot gén pianak. Patut Ratu madaging. Neked lantas Prabu Kediri. Nggih. Itu sampun Prabu Kediri Raja, né Prabu Erlangga. Uminak sira nanak Ratna Mangalih. Tadi rasa meminang Ida Diah Ratna Mangalih. Mara dadi raja, jeg nginget nganggoang kita. Mara dadi raja, jeg nganggoang kita dadi raja. Luku cening bakal anggona rabi. Aduh. Di subané lantas dadi rabi, inget jaga wangsa. Di subané lamar, jani uliang pangalamar. Penyenak sing sakit hati lho. Ada aluh, enak-enak, ngae. Dan kéweh ngaé panak aluh, ngalihan panak. Ané kéweh nika ngupa pira? Ngupa pira? Sayuwakti, kodén masang pempes, kodén masang susu, kodén gelem ka dokter, pis 400.000 bet lah. Adi curhat. Sekan boda rai yén tiang dados rama. Erang kayun Ratu. Mangké mingkéné. Mas aku napi? Apan walang ati sira, Tuan. Kita mangké ngawalesaken sakit ati. Nyi bareng balas dendam. Nyi bareng. Yang sareng. Sisiané Ni Rarem. Juga dinuda mangkin lamakané ngeluk di kanang jagat. Yang niki Ratu matiang ékan-ékan rika ring Kediri. Apan Patih Madri pinaka ékan-ékan. Kawangsulan ketitik kabayang-bayang sira nanak. Dados tumut. Dados titiang mataken, titiang matiang siap kan titiang nak jejeh niki. Kan wénten ajah-ajahané marané nang tunan tiang. Mangdané prasida titiang matiang Patih Madri, ampunnya Patih Madri samian adék-adék di Kediri. Rang prasida titiang macut. Icén dumun ilmu lebih. Sayuwakti ya kéné titiang pemocor. Icén yén budak Tegal napi icén banyak jegég. Niki. Yadohana panugrahan sira Betara ring dalem. Supaka wilis. Yayatika onan. Angeseng nglebur sahanane kanange. Berkat jada pangalaraken bapa sareng. Man, ijane ilmu baru dah. Ilmu baru. Udah sekali bagi siangi. Benar. Bangun mulapin matane Patih Madri. Benar. Jani man, pinaka panugrahan Sang Patih Wilis, tawang ngalah. Tawang ngalah. Ya ampun, dados. Titiang ngiring, jangan titiang panugrahan, manadi Wilis. Mati, mati, mati. Ya, terus sama kanu ante. Aduh. Nah, inggih, Ratu. Yén ten sida kita medah Patih Ratu. Tuan mangaran sisianing Walunata. Sampunang Ratu, sumedang saya cihna bakti titiangé nunas ajah-ajahan riki ring jagadhira. Pamekasné ring angga Palungguh Ratu. Titiang jagi ngetong raga. Ratna Sambawa Cempaka Wilis Bekaraya. Kagi nelar mangké. Lamakana kita sida medah. Lumaku kita haning Kahyangan Dalem. Ini ke Kahyangan Dalem iraga nunas. Kahyangan Dalem iraga nunas. Apan Patih Madri hana ing kana. Wénten irika. Itu sih Betara ring Pura Dalem. Sadang luwung. Sadang luwung. Jalan kemu jani iraga lo. Ditu iraga ngaku Déwi Widyadari, ya napa ya. Angoda ri yasaning sira Patih Madri. Ngoda yasan ya, pang sing pang wong ya mayasa. Punika sapisanan taler titiang pepineh sareng Ratu, ras titiang baktin titiang sareng kalih dumadak dumadak. Nah, titiang yuda. Ayo kita sumanang saya. Ayo sang saya napi. Wah, sira ipun. Oke, dibujuk kita. Pang sing énggalang kasep. Inggih durus sira Ratu Raja Danu, banggiang titiang jagi pacang ka Kahyangan Dalem. Durus malinggih Ratu. Ibun dong prayohan aja mari kanang pagi. Durus, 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 durus. Titiang mari kanang pemerajan aku. Inggih patut durus Ratu. Ya Jangan dong.